Yeah, my people, na well done another day. Thank God o. Who say VDM no dey try? No, una no dey try. No, una wey blind, wey no dey see wetin VDM dey do, no, una no. But I know say this one no be only him, no be only just his shout out na make all this thing happen. Other people get hand in it, just like he gave the lawyers their flowers for their effort, the push and everything. Now the president Tinubu don give them the order to release the boys, the underage boys detained for all this period of time. We thank God. Make una hear from VDM now when he confirm am. Make una hear. So, I just came online now and I've seen the good news that President Bola Ahmed Tinubu has ordered for the immediate release of those minors that were arrested because of protests. First of all, I want to give a special shout out to President Bola Ahmed Tinubu for at least for listening to us, and also to all those lawyers wey dey drag that case inside that court that day. Man, those lawyers, una try o. Special shout out to Marshall. Special shout out to Deji Adeyanju. Special shout out to every other lawyer that I don't even know your name. But I saw your effort and all the effort that those lawyers put together inside that court. It wasn't easy. They were there for more than 6 hours. They were all sweating back and forth with the case. Do you understand? And by now, thank God for now, the story don change and the efforts did not go to waste. So shout out to all the lawyers that participated in everything. God bless you all. Now, we don leave that one. Now, my people, VDM, when you go rest? We don leave that one. So what next? This guy. Oh boy, I envy your strength wey you get o. I no go lie for you. Me, I don't get all that power, man. I envy your strength, but the Lord will continue to give you that strength, that zeal, that vigor, in fact, that commitment. God go dey continue to, you know, water you up and then give you that strength to continue. I will just pray that all these things wey you dey do, say those wey no even dey understand, wey no dey see am, wey no dey see the good of what you dey do. Say God go begin dey, you know, dey open, dey comot the scale from their eyes and from, you know, open up their senses to get understanding and to see what you dey do, how e dey affect lives positively. You know? Yes. Thank God. Tinubu, abi President Tinubu, thank you for listening to the voice, the voices of the people wey e come out, you know. And then VDM, again, I will say thank you because na you let everybody, na you let the nation know wetin dey go on for inside that prison as you go there, come out. You know, so more exposures like that we dey ask for. But although we know the danger in it as well, we even hear when they say they go, you know, question you for even exposing stuff like that. All those things na the dangers wey dey involved. But anyway, we thank God say you no even dey listen to those things. You know, as you sacrifice yourself for all these things, may the Lord continue to give you that protection. Now, I'll go to that guy wey get bad head. Wetin be the name wey make head like this thing, the D1 or something like that. Now, that your $10 wey you be wan contribute, wey dey make your body dey hot. No contribute am again o. They don release the boys, and so VDM no need to, you know, bring out his account for any fundraising again for the release of the boys. Keep that your money and make that your spirit wey dey bite you since, make it calm down. Now we no need that your money again. You know, no time sef wey VDM even need anything wey you go contribute. You no need to, and nobody, we no need anybody from your platform to even contribute. We need any money wey anybody dey contribute na free will money. No be money wey dey attached with issues. No be money wey dey attached with problems. No be money wey dey attached with conditions. No. Bring, if you are ready to contribute towards the NGO to help the people, bring it out willingly, you know, and wait. Be patient and wait for VDM to put up wetin he wan do. Make we all begin see am dey roll up, you know, as things dey begin dey go. No be so na we begin put pressure on am. Some go from nowhere come say you never put, you never give update. Some go come say nothing dey happen. You just come say make dem do contribution. Some come say bail bond no require any money to be paid, and they no know. They don't know. But again, what do we do? All we just want to know and hear is results. Hopefully, the boys dem will be released, and besides releasing them, these boys, they don go through a lot. They don go through a lot. I no really wan care wetin they do or wetin they no do, anything like that. They don go through a lot. So I hope as the government dey release them, say they go follow up too in the rehabilitation of these boys them. See how they go take put this in order for them. So that next time when people go come rent them or pay them to go do stuff like that, they no go get involved. You understand? So this na the things, no be to just release them and then even we see with hunger still dey in them, then other people go call them again, come use them. No. This one say you don see, one I don see like this now. Make una make sure say una clean them out of being involved in bad things. Maybe they don't know the danger in it. Make una make them understand now. They don stay jail for over 90 days. You know? Now the next thing is to let them know the positivity of the good life ahead. No be the one where they put them in, give them 5,000 or 1,000, whatever they give to them, to give them flag. And if una wan really do this work, apart from locking up these boys, make una investigate into those wey dey behind the flags wey those boys carry, because none of those boys now go know how those flags, wetin e concern, wetin e mean. They no know, na people go give am to them. So make una find those people wey dey behind them. Na una suppose find, no be to lock up these boys them. Again, thank God. You know, anybody dey get bad belle for VDM, una go just dey, all of una, see, una belle go dey turn una. You go dey turn una, say una get purge, una go dey go bathroom back and forth, back and forth, because this man go continue to do good. And that good, we know say that good wey he dey do, na him dey worry una. And he go continue to worry because the guy never ready to stop, and he no go stop. So those of us wey dey see the good wey he dey do, we go dey back am, we go dey support am, even if we no put money, with mouth, online, anything wey we fit, we go take support am. And those of us wey get finance to use support, we go use am support am. Physically, we go support am. And again, make I still throw this again to the government. Make una stop to dey put VDM for inside prison. Una no dey hear. Make una no dey put am for prison. Two times he don go prison now. Abi how many times una send am? He come out with information against una. Make una no dey put am for prison. I say make I draw una ear. Make una no dey put this guy for prison. Make una leave am. If you do wetin no dey okay, make una correct am, call am to order and correct him. Make una no dey put am for prison. Make una no dey carry am go court or anything, because all this one una dey do, e go dey bring una nyash come outside o. Make una dey listen. Una no dey hear. First one, e hang una for nyash. Second one now, na him be this one now wey una dey try solve so now. Make una no dey put am for prison. I don't know how I want to tell una again o. E be like say una eyes no dey, una no dey advise una sef. Una no dey advise una sef. Make I no wan go. I just tell una. But again, shout out to Tinubu. You listen to the voices and then you do the needful. Thank God for you. And then as things dey happen, they come out like that. They get involved so that people go dey see your effort. Even when we know say the country still dey suffer, as he put us for condition, we dey see am. No wahala.